Gaputa dandani akano garo din agana. Dapat every 2 weeks kano iti check up ko natay obi. Yan masapol ko kano ti uminom iti adu adano. Nga madinamet in require nga aqua flask kano dapat ti paginumak. Ket kasmet garo iti sabali nga ina. Awalan ti sabali nga idawat da iti sikugda. No di ket salunat ken karadkad ti ubi nga dapay la di buksit na. Ket daytoy met garod nga pinagpa-check up ko ket feel ko takadwak nila kay ko. Feel ko kunak tay di nga rod ket may saklang met nga nagpapa-check up. Agur urayak nga rod ama check up kagastamat ana bisbisinana. Iso nga kunak kinila kay ko igatanak mammet ti malamot ko. Ket daytoy met karod lumpiang sariwa ti intod na. Idi nga rod agawid kamen ket kunana agluto ko man iti beef steak. Jak amonos usto ket kastoy nga rod ti inaramid ko iniwa-iwak iti naimpis sa kun to tinaltal. Tinaltal ko kapnon maging tender kano. Tapos inikak nga rod iti lemon lime charot Sprite lang dayta. Lalaw kan nga rod ti kastoy tay so kano ti mangtulong nga mangpalok ng di karni ti baka. Isusar daytoy tipping akampit me naggali pa kon iti laso na nagpitpitak ti bawang tarugyakon ti aggisa. Daytoy man tay paborito nga rodon nga pariyo. Tatakit pinagsaronok tamadik nga pinagsabay ay pisok daytoy bawang kinlaso na. Sa kamat nga rod nga pisok daytoy na